Kurcaci. Berarti lu ngebohongin gue, Pan. Ngebohongin, Pan. Ngebohongin, Pan, ah. Lah, elah. Belum dijawab tuh. Jawab. Ngebohongin apaan sih tuh? Bingung deh. Tak tuh emang gue hantu. Nih, ya, sekarang lo ngaku kagak? Lo ngaku. Kalau enggak, lo tahu pan akibatnya udah ngebohongin dan nggak ngelaksanain perintah ratu. Tahu pan? Apa angin puting beliung barangkali? Sudah Putri nggak usah sedih tuh. Pohon-pohon di sini banyak. Putri mau makan buah gundul? Emang Putri kambing. Putri, mungkin Ratu sekarang udah dapat hidayah dari Tuhan. Sekarang dia udah baik sama Putri, jadi diajak jalan-jalan. Apa Putri ulang tahun kali? Makanya tuh Ratu baik bisa nyuruh Putri jalan-jalan. Udah deh. Lo berdua kagak usah pada ngaco ya. Hari gini lu masih ngarang aja. Aduh, yang bener dong lu sekarang jujur ya. Ngapain lu bawa Aye kemari ke hutan ini nih? Kamu ngomong kok umi kayak orang gila? Apa? Cepetan ngomong. Gimana mau ngomong sebelahnya ada badak? Put, sebenarnya gini nih Put. Put, itu ke sana. Oh iya bener. Lo kayak siput soalnya. Begini Put, kita sebenarnya disuruh sama Ratu buat ngebuang Putri di hutan. Terus buat biar di Putri dimakan macan gitu. Aye mau dibuang ke hutan, terus dimakan macan gitu. La ilaha illallah. Begini nih Putri, Ah. Putri kagak salah apa-apa kok. Cuman Nyai Ratu nggak mau aja ke Kok Nyai dong Nyonya? Nyonya Ratu kagak mau ke saing. Tadi pengawal kelamar-kelamar banget. Putri, ini lah masa begini-begini pengawal tegap dong kayak gue. Emang lu juga tegap? Introspeksi diri. Tahu, saya juga mau tanya kok. Ini dua pengawal tuh laki-laki apa perempuan? Udah dulu lah. Nggak sampai lu yang bener kayak jadi pengawal bikin malu orang aja. Tegas dong, yang tegas dong. Mau ngomong apa tadi? Dia pergi. Mumet pala gua ngeliat lu berdua. Cepetan pergi. Pergi tompel. Oh iya. Gimana ya? Jadi nggak enak Kok ngomongnya. dari tadi cuman gimana sih? Apa lu cengar-cengir kayak kuda aja lu? Sana pergi. Begini nih Putri, kita yang minta ongkos pulang sama ngisi perut. Nah, udah jelas lawan kan? Aku tahu wajahmu tuh wajah kelaparan. Enak ya kamu ya. Ya di hutan kok mau minta ongkos. Sana Pergi. naik monyet sana, naik monyet. Depanmu kan monyet kan? Monyet ini. Sini. Pergi cepetan. Terus gimana pulangnya naik apaan? Jalan. Nah, Punya iya sih. kaki kagak? Yaudah, benar. Naik monyet sini. Inang, gimana nasib kita selanjutnya? Nasib kita ya di hutan dimakan macan, Tuan Putri. Lu pusing. Kamu siapa? Kita tuh Liliput. Oh Liliput. Terus mau ngapain kamu kesini Liliput? Hah, bingung? Ke situ ngapain di sini? Kalau Aye putri salju, nih Inang binatang peliharaan Aye. Situ berdua ngapain di sini? Kok nanya terus? Pacar nih. Apa? Ini pacar gimana tadi? Saya lagi nyasar. Oh, nyasar. Emang kakak punya Oh, bisa ngomong kamu. Ayo ngomong, ayo. Ayo, namamu siapa? Tinggal di mana? Aye tinggal di sana. Oh, jadi situ Putri Sana. Putri Ngapain main di? Eh, kamu pilek ya? Jadi situ Putri Istana. Iya. Kok main ke hutan? Apa? Mendingan kita anterin balik aja lagi. Siapa tahu dapat hadiah. Jangan. Ratu Aye galak lu ntar dimakan lu. Ratu-ratu saya itu hobinya makan liliput. Lu tinggal di rumah kita nggak? Punya rumah kamu? Di mana? Tuh sana. Sana situ, sana mana sih? Situ. Itu. Sini, sini, sini. Ya udah deh. Ya udah, mau deh, mau. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Akhirnya sekarang diem loh. Bau Ratu. Sekarang Putri Salju udah dead. Gak ada lagi yang bisa nyanyiin kecantikan gue. Dan lo, robot, lo nggak bisa lagi bilang Putri Salju yang paling cantik. Karena dia udah dead. Tuh. Duit, duit. Oh iya, duit, duit. Nih. Gue kasih lo uang receh yang banyak. Nih. Dan lo sekarang mesti jawab. Siapa yang tercantik? Bukan Putri Salju, oke? Jawaban sedang diproses. Bidip, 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 bidip. Jawabannya adalah Putri Salju. Pada ye ye ye. Oh, lo semua udah jelas-jelas dia udah dead. Nggak mungkin, lo pasti salah, lo ngaco lo. Ayo ulang lagi, gue nggak mau tahu, bukan Putri Salju. Kalau tidak percaya, silakan tanya penonton. Nih, tanya ya. Nih, siapa yang paling cantik? Putri Salju udah mati, Pan. Dia udah dimakan macan. Nah, terus dia tinggal di mana sekarang? Pengawas! Pengawas! Daulat Nyai Ratu. Dayang, geser. Tadi gue denger dari penonton. Katanya Putri Salju masih hidup. Dan dia tinggal di rumah kurcaci. Berarti lu ngebohongin gue, Pan. Ngebohongin, Pan. Ngebohongin, Pan. Lo. Lah, lah. Belum dijawab tuh. Jawab. Ngebohongin apaan sih tuh? Bingung deh. Tak tuh emang gue hantu. Nih, ya, sekarang lo ngaku kagak? Lo ngaku. Kalau enggak, lo tahu Pan akibatnya udah ngebohongin dan nggak ngelaksanain perintah ratu. Tahu Pan? Tahu. Diajak makan ya? Dibeliin baju Batman. Salah besar juga. Perhatiin gue. Lo bakal gue tonjok. Lo bakal gue gampar. Lo bakal gue injek-injek. Tahu kan lo? Dan satu lagi. Lo bakal gue bakar. Makanya, kalau lo kagak mau gue gituin, lo pada ngaku. Ngaku. Putri Salju lo sembunyiin di mana? Ini ngaku aja lu mendingan, itu bentar lagi disedot sama Bu Nyonya Ratu mau. Enggak Ratu. Kalau Ratu kagak maafin kita, kita kagak bakalan ngaku deh. Ngaku. Kagak. Kasih tahu. Ora. Kasih tahu. Enggak. Oke. Gue maafin lo, Diri. Iya. Diri. Ratu juga diri dong. Gue udah diri dari tadi. Oh, udah. Ngehina Ratu. Oh ya maaf tuh. Gue hukum lo. Oh, Gue iya. hukum 2 kali lipat. Jangan dong tuh. Ratu lagi, Udah dibahas tadi. Iya. Bisikin ame gue. Di mana dia berada? Oh, iya. Bisikin. Ratu boconge. Lo Dayang belum ngebersihin. Oh iya benar. Gini tuh. Ah. Oke enggak tuh? Oke banget. Iya kan? Puas-puasin lu pada, puas-puasin ya, puas-puasin ketawa sebelum ajal menjemput kalian. Maksudnya tuh? Iya. Ayo udah tahu di mana Putri Salju berada sekarang. Ayo bakal ngelaksanain apa? Rencana selanjutnya ya. Dan lo berdua pengawal yang udah bohongin gua bakal tetap gua bakar.